El cielo muestra en la primera quincena del mes un fenómeno natural único, las Perseidas o también llamadas lágrimas de San Lorenzo. Desde numerosas partes de España, lejos de los puntos de gran iluminación de las ciudades, se puede contemplar cada verano esta lluvia de meteoros que pueden viajar a más de 100 km por hora. El punto álgido para verlas este año 2025 se sitúa entre el 12 y el 13 de agosto, según informa el Instituto Geográfico Nacional. Aunque la luna llena de principios de mes puede dificultar la visibilidad de los meteoros más débiles, las Perseidas mantienen intacta su reputación como una de las lluvias más espectaculares del calendario astronómico. Se distinguen por producir numerosas bolas de fuego, lo que vuelve único el evento. Esta característica convierte a la lluvia de agosto en una de las favoritas no solo por su magnitud, sino también por el dramatismo visual que ofrecen sus destellos, que pueden observarse sin necesidad de equipos especializados.